Myself Anandi Pachpo. Today we are celebrating Majha Bappa Morya Utsav. Today I am saying Ganpati Atharva Shirsha. Om Bhadram Tarnebhi Shunayam Devaah Bhadram Pakshimasya Bhirajatrana Sthirairandya Shishtuvamshastunubhi Vishem Devahitam Yadayuh. Om Swasti na Indro Vruddhyasvaha Swasti Nastasya Arishtamehi Nemihi Swasti no Brihaspatirdadatu. Om Shanti Shanti Shantihi. Om Namaste Ganapataye Tvameva Pratyasya Padmavasi Tvameva Kevalam Tarkasi Tvameva Kevalam Hartasi Tvameva Kevalam Dhartasi Tvameva Sarvam Khalvidam Brahmasi Tvam Sakshat Tamasi Nityam Rutvam Vachmi Satyam Vachmi Avatvama Avavatkaram Avashotaram Avadataram Avadhataram Avanucharanamav Shishyam Avapachatataha Avapurastataha Avotkratataha Avodashinatataha Sarvato ma pahi pahi samartatam Tvam Varamaya Tvam Chinmayaha Tvam Anandamayasvam Chinmayaha Brahmamayaha Tvam Satchitananda Dvitiyosi Nityam Tvam Pratyasya Brahmasi Tvam Jnanamayo Vijnanamayosi Sarvajagaditam Vatyo Jayate Sarvajagaditam Tvatyasti Sthati Sarvajagaditam Tvayi Lameshati Sarvajagaditam Tvayi Pratyeti Tvam Bhumirapo Na Donilo Namaha Tvam Chotva Vatkapadani Tvam Dalatrayatitaha Tvam Vastayatitaha Tvam Dehatrayatitaha Tvam Talatrayatitaha Tvam Muladharistam Nosi Nityam Tvam Shaktitrayati Mataha Tvam Yogino Dhyayanti Nityam Tvam Brahmastvam Vishnustvam Rudrastvam Indrastvam Agnistvam Vayustvam Suryastvam Chandramastvam Brahma Bhur Bhuvas Swarom Dhanadi Purva Pucharya Vanarda Tananantaram Anuswara Paratara Adhenulasitam Tarenya Rudram Etatvam Manushyarupam Datara Purvarupam Ataro Madhyamarupam Anuswarasya Tyam Rupam Bindurtara Rupam Nada Nadya Sandhanam Sanhitam Sandhihi Shaisha Danesha Vidya Dhanada Rushihi Nichar Gayatri Chandaha Dhanapate Devata Om Dhanapate Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Danti Prachodayah Ekadantam Chaturbhustam Pashamam Tushadharanam Randa Va Randan Haste Bruvaspate Dadatu Rattalambodaram Surpatarnam Rattavasasam. रक्तगन्धानुलिप्तं रक्तं पुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिं जगत्कारणं पृच्छतं अविभूतं च सृष्टायो पुरुते पुरुषात्मकम् एतद् ध्यायति ये नित्यं स योगी योगिनां वर। नमो वातपतये नमो धनपतये नमो प्रमथपतये नमस्ते स्थूलम्बोदराय एकदन्ताय विद्यानाशिने शिवसुता श्रीवर्धमूर्ते नमो नमः। नमो नमः। धन्यवाद।